U Shyam Babu Singha u em 44 snem i rta, u da mih pyrtuit kam uwi na kiwa da khlad na i pdung dynamite ha ka krem Moyong wa em ha Mynsngat, Thangsko, iwa da jia ka 5 tarik. Da chem toh u wa dang im. Katkam wa da mih ha report ki pyrtuit kiwa yap, ya ka postmortem u Shyam Babu da pyndep ha Shillong, wei da e kti ya i met yap cha kiwa ha yung ha sem u ha ka 8 tarik uni u bnai. Tangwa katkam ka situation report wa da pynmih ha ka 12 tarik da ka yung kreh kam u DC ka East Jaintia Hills, da ong wa ya u Shyam Babu Singha u da pynbna toh u da yap, tangwa ka 12 tarik da chem toh u wa dang im, wei da sdang chait u. Ini mut iwa kiwa ha yung ha sem u Shyam Babu da rah ki da i met yap yong uwi won u bru, wei da pyndep ki leh ya ka niam ka rukom ha Karimganj, Assam. Ye wow man leh wa heipor wa lai kit ya u bru cha NEIGRIHMS Shillong, da bakla toh u Shyam Babu, hei wa da khlad noh u ha ka 8 tarik, wei da e kti ya i met yap cha kiwa ha yung ha sem u. Tangwa da em wan ka khubor wa da ong wa ya ka postmortem u Shyam Babu da leh ha Shillong Civil Hospital, wei kiwa ha yung ha sem u da pyntikna kiwa toh u Shyam Babu, deiwa pait ya i sah chkor wa daiñ u. Ini da pynkulmar chooh chooh neibhah ka yung kreh kam u DC da ong wa ya u Shyam Babu da lai booh cha NEIGRIHMS. Katu da eh leh u tip u yi u bru pyndep niam ka yung ka sem u Shyam Babu.